Hello guys, ani mung khlai Ishita Tripura. Hakutuisa Dumbur Development Society kokmung bai phainai 14th to 15th January Hakutuisa Jotin Kumar Parani 35th Dumbur Terdayo nok bai chorok bai malaini phai tongo. So see you all guys there. Jotono no khulumkha. Hi, ang Payal Tripura. Hakutuisa Dumbur Development Society ni ringkhunmung bai phainai 14 and 15 January o ang phai tongo Hakutuisani Jotin Kumar Para o 35 tomo Dumbur Tero. Nok jotto bai malainai, jottono hambai. Hello, ang Bisudev Koloi, Brekati Chimlang, Hukutuisa Development Society Ruajima bai Jotindro Kami Para o 15 tarikho rwchapna bagwi ang phai tongo, norokno khatung khaja khlaiwi, tongthok chathok khlaiwi ang norokno khakchang rwi rwchapnai phai tongo. Norok jotono phaibai di, joto takhuk bukhurokno ang kha kosong kha kuphur wngwi sahoro khulumkha jotono.